santuario. Nos ta bai kana for di na kuminsamentu pa nos por komprondé dikon Señor a bisa pa traha un santuario. Wak na prinsipio di e historia humano, komo resultado di e desobedensia di Adam ku Eva, anto e Señor, e kos, e asuntu aki no no ta asuntu di hende. Señor a introdusí e símbolo di sakrifisio di animal pa e por a remplasá e e bistí di blachi di figo di Adam ku Eva. Ora ku Adam ku Eva a peka, kòrda bon, awor mi ta bai introdusí mi mes komo Jefrou Shirley. Rumannan, mi no ke, mi no ta prediká. Nos ta den un estudio. Ante e estudio kier men di boso ta liber pa papia ku mi, meskos ku mi tambe ta sinti mi liber pa komuniká ku bosonan. Bon, anto akinan nos ta mira ku ora ku hende a peka, Dios ta esun ku a introdusí e sistema di sakrifisio di animal pa e por a kubri e bistí di blachi di figo di Adam ku Eva, manera nos ta mira den Génesis kapítulo tres versíkulo 21, i e ta bisa, I Señor a traha bistí di kueru pa Adam i su esposa, i e ta bisa nos ku nan no a bistié, ta Señor mes a bisti. Señor a bisti nan. Anto di e forma aki Señor a introdusí e sistema ku nan, ke men di Adam i Eva i tur nan generashonnan, mester a praktiká komo kiko? Komo un sombra. No, e no ta un realidat, pero e ta un sombra, no, di e Salbador ku mester a bini, e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Asina ki e sistema a kuminsá, ku Dios sakrifikando un lamchi, pero e lamchi ei tabata un sombra, un tipo di Hesus, e e berdadero Lamchi di Dios ku mester a bini pa kita piká di mundu. Anto e hendenan mester a ehersé nan fe den Hesus ku mester a bini dor di e dor di hasi e sakrifisio di e Lamchi. E ta komprendibel? Mi rumannan ku ta nobo den fe, e ta komprendibel? Amen. Ok, nos ta kontinuá. Wak, segun, ban wak awor. Nos a kuminsá na prinsipio. Nos ta kana den tempu. Segun ku e tempu tabata pasa, ki a pasa? E nifikashon. Kiko nos a bisa e nifikashon ta? E ta un sombra di ken? Di e Salbador ku mester a Ok, netjes. Awor, segun ku tempu tabata pasa, no, kiko a pasa ku e nifikashon di e di e sistema aki? E nifikashon di e sakrifisio a bai pèrdí. Ki a pasa kuné? Paganismo a hasi kiko kuné? A den kiko? Idolatria. Anto kiko mas nan a hasi? Humano den dje. Un ta tin sakrifisio humano. Nos a mira ke a pasa ku e sistema ku Dios a introdusí na prinsipio. A Kermen di idolatria, paganismo i idolatria a daña e sistema kompleto. Nan a introdusí asta sakrifisio di hende den e sistema. Anto asina ku asina ku Señor, kiko Señor kier hasi? Rumannan, bo sa sa ke mi ta gusta di Señor? Señor ta un Dios di restorashon. Nos ta, manera nan ta bisa ingles, nos ta mes ku e kosnan, pero ora Señor presenta ke e ta hasi? E ta, eksaktamente, eksaktamente, e ta, e ta restorá. Ora ku Señor a introdusí e sistema aki i ku paganismo i idolatria a daña henter e sistema, ki Señor a hasi? Ok, di ok, mi ta bai hasi kiko? Mi ta bai restorá e nifikashon original di e sistema. Ablief mi ruman? Adorashon di dios falsu, adorashon di ídolo. Bon? Ok. Aha. Anterior nos a mira asina ku Señor kier a restorá e nifikashon original di e sistema dor di kua hende mester a mustra nan fe den e Salbador ku mester a bini. Anterior kiko Señor a bisa? Kon el a kon el a restorá e sistema? Eksaktamente. Nos a mira e rumannan? Awor nos ta yega na e santuario. Bo sa mira? Nos a mira kon el a kuminsá na prinsipio, kiko a pasa ku e sistema, kon idolatria a daña e sistema kompleto. Señor ta bini awor, e ta restorá e sistema. Anto kon e ta restor'é? Éksodo kapítulo 25, versíkulo 8, e ta bisa kon, ripití ku mi, Laga nos. Di e forma aki, Señor a kuminsá restorá bèk e sistema ku El a duna hende despues ku e nos promé mayornan a peka, pa nan por a ehersé fe den e Salbador ku mester a bini. Anto e na laga nos wak e promé santuario. Esun ku Moises a konstruí den e desierto, rumannan, e ta e tènt portátil. Kiko esei kier men? Ku e tabata un tènt ku por a wòrdu desarmá, anto nan por a ka move kuné. Oké, nètjes. Ku tambe ta wòrdu yamá e tabernakel. Señor a duna Moises e plan pa tur kos den e santuario. Rumannan, si tin un kos ku e Dios di shelu ta master den dje, boso sa ki esei ta? Òrdu. Òrdu. E di laga nan tra un santuario, e no a laga nan pa nan mes disidí kon nan ta diseñ'é, kon nan ta hasié, ki nan ta pone aki, ki nan ta pone allá. Aa. E mes a bisa presis kon rumannan, despues boso ta bai mira dikon asina presis, kon tur kos mester a wòrdu hasí i kon e santuario mester a wòrdu trahá. Wak e ta bisa Éksodo 25, 9, e ta bisa, Konforme, bo wak awor, konforme tur loke mi ta bai, oke, manera e diseño di e tabernakel i e diseño di tur su artíkulonan di uso, wak e Señor ta bisa, Asina bo mester trah'é. Kiko Señor ta bisando? Ku bo no por pone nada aserka, ni tampoko bo no por kita nada aserka. Nètjes. Bo sa ta un klas hopi hopi bon. No por kita nada. Tur kos mester ta presis, manera e diseño ku el a duna Moises. Anto, Angelo bai e potret pa mi. Anto, i ora ei nos, ora ku nos mira ku e ta bis'é pa traha e santuario manera e diseño ku el a duna, anto esei ta bisa nos kiko? E ta un Dios di ora, e ta bisa nos algu, pasobra nos. Sí. Net e pregunta ke mi ta bay duna punto. Ke ta bisando nos? Ok. Exactamente. Rumannan, ku e ku e e e e e e e e introdukshon aki, ku e manera ku Señor a bisa Moises ke tin ku traha e kosnan, esaki mester sende un lus den nos mente, e di kuné, Manera e diseño ku mi a mustra bo, kier men di tin unu ku ta original. Anto esun original ei ta na unda? Ok, bunita. Anto ora nos ta komprendé ku tin un santuario den shelu. Anto esaki ta e fundamentu di e Iglesia Adventista. Nos ta kere den un santuario selestial. Nos ta mira? Ok. E modelo ku a wòrdu mustrá na Moisés ta korespondé na e tabernakel berdadero ku Dios a lanta. E tabernakel ei ta den Shelu. Hebreonan ocho dos e ta bisa, Un sirbidó den e santuario i den e tabernakel berdadero, kual ken a lant'é? Señor a lant'é i ta, ni no hende. Kermendi, ora ku Señor a bisa Moises pa trah'é konforme e diseño, Señor tin su tabernakel, e ta tin e diseño original, anto el a duna Moises un ko kopia. Ma Moises a hasiel e. mesun kos. Anto era nos ta bai mira ku e mesun kosnan ku tabata sosodé den e santuario terenal, e símbolonan ei, tur e kosnan ei ta sosodé den shelu. E ta bon? Nos ta ei? Tin pregunta? No? E ta komprendibel te aki? Oké, bunita. Anto era nos ta mira ku e santuario den shelu e ta e ta mas mihó i tambe e ta Ok, Hebreonan nuebe diesun. Ma ora Kristu a paresé komo un saserdote di e kosnan bon ku mester bin, el a drenta pa medio di e tabernakel, wak, mas grandi i mas perfekto, no trahá ku man, esei kier ment ku e no ta di e kreashon aki, e ta algu selestial. Ok, bunita, nos ta komprendé tur kos. Awor, nos ta yega na e santuario. E ta komprendibel, rumannan, kon hende a peka? Dios a introdusí e sistema, ki a pasa ku e sistema? Idolatria a daña e sistema, pero Dios, Señor, a bolbe restorá e sistema atrobe dor di bisa Moises pa traha un santuario. E santuario terenal ta un kopia di esun Netjes, bunita, bunita, een en een half. Maar kin konosé juffrouw? Well, anto nos ta ban, awor nos ta ban, nos ta ban kana un tiki. Kiko e pùisel di e santuario ta? Ku ora Señor a bisa Moises pa traé, igual ku esun ku tin den shelu, pero kiko e pùisel di e santuario ta? Wak, e struktura, e manera ku e santuario ta strukturá, e servisionan, e servisionan ta e sistema religioso di e santuario, e servisionan, kiko nan mester a sirbi? Nan mester a sirbi komo un Símbolo pa si kiko? Pa mustra hende kiko? E sekuensia i e proseso di salbashon. Kier men di salbashon tin un sekuensia, e tin un volgorde ku e ta sigui. Anto e ta un proseso. Kier men di no ta asuntu ku he pa salba. No, salbashon ta un proseso. Anto nos ta mir'el via di e santuario. E santuario ta pa mustra nos, siña hende e sekuensia i e proseso di salbashon. Wak, e santuario ta simbolisá e tres stapnan ku shelu a duna pa salbashon di hende. Esei mi ta bisa boso, ami stima santuario, pasobra mi a komprondé salbashon. Sa e salba e santuario ta e tres stapnan ku Dios Dios a duna nan pa salbashon di hende. E tres stapnan aki tur ku ke salba tin ku kana nan. Hesus, ora nos yega na Hesus su ministerio, nos ta mira ku e mesun tres stapnan aki ku nos ta tin ku kana, Hesus tambe a kana nan pa e por a salba nos. No ta existi nos bula unu bai den otro, ni cuminsa na esun di tres, anto that's it. Nos tin cu cuminsa na e prome cane manera e ta den e santuario. Asina ki salbacion ta efectua. Bon, nos ta sigui. Anto nos ta mira cu door di di mes nos ta bay pasa den tur e detayenan aki. Mi ta bay si ta poniendo base so. Wak door di e sacrificionan, ke men e matamentonan di lamchi, tur e sacrificionan ey, no, e paña, e oficio di e sacerdote, e meubelsnan, e cortina y tur loke tabata tin den e santuario, tur tabata mustra na kico? Na e obra expiatorio di Dios na fabor di hende. Anto mi nos ta mira ku den e lugá aki, den e santuario, e pueblo ta siña e kaminda di salbashon. Kerido rumannan, komo pueblo di Dios, den e santuario ki nos ta siña e kaminda pa salbashon. Pa nos mira kon importante e santuario ta. Bon, mi ta kontinuá. E santuario tabata audiovisual, kier men di nan por a skucha i tambe nan por a mira, tur dos. E santuario tabata audiovisial, visual, e tabata un parábola evangéliko di Dios pa siña e pueblo di Israel kon esun, e mesun Dios anto, di shelu por redemí nan di piká. Nos a mira? Ke mende e hendenan por a mira i nan por a skucha kon e mesun Dios, kon Dios, kon e manera ku Dios lo a redemí nan di piká te na e segunda, e promé binida di nos Señor Hesus. Pasobra despues di e promida, promé binida di nos Señor Hesus, ke a pasa ku e santuario? Ya su funshon a a terminá. Kermendi, for dje momentu ku Señor a bisa e israelitanan pa trae santuario te na Hesus su segun su mi ta boka ta yen segunda binida, te na Hesus su promé binida, kerido rumannan, Dios tabata kier a mustra e pueblo kon e mes, e mesun Dios aki ke redemí nan di nan piká. Bon? Ok, nos ta sigui. Den kuantu parti, ban. Den kuantu parti e santuario ta konsistí? Paso, skucha bon, nos a bisa ku e santuario, e pùzel di e santuario ta pa mustra nos e sekuensia i e proseso di salbashon. Awor, pa nos por komprondé e sekuensia i e proseso di salbashon, nos mester sa den kuantu, pa nos sa e ora kon e tin ku Exactamente, ok, een halve punt. Bon, netjes. Hermana. Antes nos ta mira den cuanto parti, ban, pa mi querido rumannan, den cuanto parti e santuario ta consisti? Ok, e tres partinan ei cua na cua cu cuanan ta? Ok, e santuario ta konsistí di e tres partinan ei. Bunita. Anto nos ta sigui kontinuá pa nos mira mas kos. E meubelsnan. E santuario ta tin su meubelsnan. E meubelsnan di e santuario tabata un símbolo di loke Kristu Hesus ta pa nos. Tur e meubelsnan ei. Tur kos den e santuario tabata point na Kristu Hesus. Ke mende tur e meubelsnan den e santuario tabata un símbolo di lokual ku Kristu Hesus ta pa nos. Ban, den nos ta drenta promé den e kurá. E kurá, ku arawá e santuario tin konsistí di tres. E kurá, e lugá santu ku e lugá santísimo. Awor nos ta kuminsá e e meubelsnan. Nos ta drenta den e kurá. No, ora nos drenta den e kurá ki nos ta haña? Manera manera nos drenta ki nos ta haña? Einan nan tabata mata e lamchi. E altar di sakrifisio ei ta simbolisá? Ok, ku e Kristu e sakrifisio di Hesus pa nos pikánan. Despues ora nos dal un stap, hasi manera nos ta drentando, nos ta kana drenta e santuario. Nos ta dal un stap mas ki nos ta topa e e labamanos ta simbolisá? Ok, nos ta sigui kana un tiki mas, no? Nos ta drenta awor na unda? Den e. Ora nos drenta den e lugá santu ki nos ta topa? E kandela. E kandela. No? E kandela ta e testimonio di e kreyentenan. Despues nos ta haña tambe aki banda e mesa. Ok, e mesa di pan ta simbolisá. Despues nos ta kana pa nos yega dilanti di e kòrtina. Boso ta mira e e e e E, sí, nos a yega dilanti di e kortina, einan nos ta haña e antealtar di sensia ta simbolisá e. Ok, nètjes. Nos ta sigui kana e ora ei nos a pasa via di via di e kortina, nos ta drenta den e lugá. Anto den e lugá santísimo nos ta haña e arka di aliansa òf e stul di miserikòrdia. Bon? Ok, ban. Anterior nos ta mira ku e mesun tres partinan aki di e santuario, ke mende e kurá, e lugá santu ku e lugá santísimo, no, kiko nan ta representá? Manera nos a kaba e bisa awor ei, nan ta representá di salbashon. Ke mende mi ta bolbe ripití pa nos no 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 pèrdè kaminda. Salbashon ta tin un un secuencia y tambe un un proceso. Ok, anto e e e cura ta representá e ora ei den e proseso di salbashon, e ta representá nos hustifikashon. E lugá santu ta representá nos ante e lugá santísimo, nos glorifikashon. Ante ora nos ta mira ku e tres partinan aki di e santuario ta representá nos hustifikashon, santifikashon i tambe glorifikashon. Oke, nètjes, bunita. Oke. Awor nos ta ban drenta, awor nos a djis tira un tèk, awor nos ta ban drenta mes mes den e santuario. Nos a yega. Nos a yega, e promé kos ku nos ta haña ta e, no ora nos drenta, awor mi a drenta, mi a puntra e promé kos tabata e altar di sensia, pero awor nos ta drenta, di unda nos ta pas, ki nos ta, ora nos yega pa drenta, ki nos ta topa? Kuantu porta tin? Kuantu porta e santuario tin? Uno. I, eksaktamente mi ruman. Mi ruman dushi, bo a mir'é? Wak, ora nos yega pa drenta, nos ta ripará ku e santuario tin Un porta. Kier mendi ku tu e porta ei laga mi bisa esaki aki. E promé kos ku nos ta nota nos drenta ku e santuario tin solamente un porta. Anto e porta ei ta simbolisá ken? Kristu Hesus. Manera Hesus a bisa den San Juan diesnuebe, e ta bisa, Ami ta e. Si un hende drenta dor di mi, e lo. Ok, i lo drenta i sali i haña yerba bèrdè. Kiko e porta aki ta mustrando nos, rumannan? Ku tur hende ku ke salba ta salba únikamente pa medio di ken? Bunita. Nos a mira? E no ta asuntu di abrakadabra pata de kraba òf inaminamenta pimpapeta heba salba. No, rumannan. Si un hende ke salba, E ta e tin ku salba pa medio di nos Señor Hesus. Esei e porta di e santuario ta representá. E ta representá Kristu Hesus. Ningun, Hesus di den San Juan dieskuater seis, niun hende ta yega serka e Tata si no ta pa medio di dje. Si nos ke yega nos tin ku pa mester. Mester. Anto e ora ei ora nos sigui ban Angelo, anto e ora ei madre nos a drenta. Nos ta topa kiko? E e ta altar di sakrifisio. E e altar di sakrifisio ta kaminda ku e ta pone na entrada kaminda einan rumannan ki ta sosodé. Ora mi bai den e servisionan lo mi trata lokual ku ta sosodé. Einan e lamchi tabata wòrdu Mata. E lamchi tabata wòrdu sakrifiká. Oke, ban un tiki mas ku mi. Anto e altar di sakrifisio, no, ta simbolisá ken? E sakrifisio di Hesus. Tur e lamchinan ku tabata wòrdu matá riba e altar tabata simbolisá e sakrifisio di nos Señor Hesus. Rumannan, wak, unda ku nos bòltu, unda ku nos bira, nos tin ku dal den Hesus. Ninga Hesus no ta ninga salbashon. Hesus, den un palabra, e santuario ta siñando nos ku Hesus ta nos salbashon. Nos a drenta via di dje. Nos a asept'é. E altar di sakrifisio ta kaminda hende Hesus a muri pa nos haña pordon pa nos pikánan. Anto nos ta mira Rumannan San Juan un binti nuebe siguiente dia Juan a mira Hesus ta bini ke ke di, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Anto nos ta mira ku e altar di sakrifisio ta simbolisá e sakrifisio ku nos Señor Hesus a hasi riba e krus di Kalvario pa awe nos por haña Pordon pa nos pikánan. Mi rumannan, asina ki salbashon ta kuminsá. Salbashon ta kuminsá dor di aseptá Hesus. Esaki ta e sekuensia. Mi a prediká hopi kampaña. Hende no ke aseptá e kos aki. Hende ke salba, si bo punta ken ke salba, tur hende ke salba. Ora nos punta ken ke bai shelu, mira ki dos, tres man tur ku nan bisa pa bai shelu. Pero hamas nos ta yega si no ta pa medio di Hesus. Ora yega ora pa sal pa asepta Hesus no e nin ke. Pero salbashon ta Hesus. E santuario ta siña nos. Anto awor, e kurá ta mustra nos ku ora nos drenta, un hende tin ku apseptá Hesus. Bo por salba sin apseptá Hesus. Anto ora bo a aseptá Hesus, ate kote ei sinta awor. E di dos meubels ku nos ta topa ta e e labamano ta simbolisá, Oke, mi ta kere ku Hesus a pordoná mi mi pikánan. Anto awor mi tin ku bai eksperensiá salbashon. Kon mi ta eksperensiá salbashon? Dor di nase di nobo. Rumannan, hopi biaha hendenan ta bisa, Bosan ke boutisá, ta boutisá bosan ke boutisá nos. Pero un hende ku pasa estudio di santuario, e mes ta pidi bo pa e wòrdu boutisá, pasobra e ta komprondé e plan di salbashon, ku e tin ku aseptá Hesus. Anto ora ku e aseptá Hesus, anto e sabi ku e santuario ta e sekuensia, e proseso di salbashon. Ke menuende no ta salba sin promé ku e nase di. Oke. Anto e sabi ora ei, nos tin mester pidié. E mes, o nos tin mester yam'é anto. E mes ta tuma su desishon pa nase di nobo, pasobra el a ko, el a pasa e plan di salbashon via di e santuario. Anto ora nos ta mira ku boutismo, e ta komprondé e ora ei ku boutismo ta esensial, boutismo ta salba. Wak ki apòstel Pedro ta bisa nos. Promé Pedro tres, 21, e ta bisa, i korespondiendo na esei, e ta bisa, Boutismo awor ta salba nos. Kier men di, Hesus a muri pa salba nos, pero awor nos ta demostrá públikamente nos fe den Hesus dor di nase di nobo. Ante nasementu di nobo ta, nos ta yam'ele boutismo. No e kitamentu di sushi for di e karni, ma un apelashon na Dios pa un bon konsenshi pa medio di e resurashon di Kristu Hesus. Esei nos ta mira pero e ta e bounan. Bon, anto kerido rumannan, ban un bia mas pa nos mira. Bo sa mira, bo sa kuminsá komprendé e sekuensia? Promé nos ta drenta na e porta. Hende tin ku kere den Hesus. Hesus ta e porta. Despues ora mi kere ku Hesus a muri pa mi pikánan, e ora ei mi ta dal e di dos stap. Anto e di dos stap awor ta ku mi ta nase di nobo. Mi ta dera e bida. Oké, bunita, bunita, bunita. Eén punt. Bosan ta yegando si? Sí, halve punt. E mi sa duna een vierde tambe. Bon, nos mira ku, ban, den e promé stap, Señor ta tuma nos kon manera nos ta. Hopi bia mi ta tende hendenan ta bisa, a base di mi eksperensia, Den e obra aki, pero mi tin ku drecha un ko promé, mi tin ku drecha kiko, mi tin ku drecha tòna, mi tin ku drecha bolbe, mi tin ku hasi esaki, anto despues mi ta bini. Mi, bo ta komprondé no, bo ta komprondé ke nan ta konta bo un henter un kos, anto mi tin ku komprondé. Pero wak, ora, ora nan studia e santuario, nan ta bai komprondé ku Hesus ta tuma nan kon manera nan nos ta, no? Manera nos ta, i E ta esun ku ta hasi kiko? Limpia nos di nos pikánan pa medio di Su sanger. Promé Juan unu shete, Tur kos ku nos papia, nos ta respaldá nan ku e palabra di Señor. Ma e ta bisa, Ma si, ma si nos ta kana den lus meskos ku E mes ta den lus, nos tin komunion ku otro, i e sanger di Hesus, Su Yu, ta limpia nos di tur nos pikánan. E kurá ta si ta mustra nos rumannan ku nos ta bini manera nos ta. Kristu Hesus ta esun ku ta limpia nos di nos pikánan. Oke, bunita. Anterior nos ta mira ku e kurá ta simbolisá nos hustifikashon. Hustifikashon, mi rumannan, ta nifiká ku Dios awor ta deklará esnan ku risibí Kristu Hesus komo hustu. Esei ta hustifikashon. Hustifikashon ta nifiká pordon tambe. Pero Dios ta deklará esnan ku a risibí Hesus komo hustu. Dos Korintionan sinku 21, El a hasi esun kende no tabata konosé piká, bira piká pa nos, awor wak awor, pa nos por bira hustisia di Dios den dje. Nos ta komprendé? Anto esei e kurá den e proseso di salbashon, esei e kurá ta simbolisá. Laga nos ban. Anto nos ta mira ku hustifikashon awor. Ta pone Dios kuminsá ku e proseso di. Anto e proseso di santifikashon ta loke ku Señor ta hasi realmente di nos. E Señor ta bai hasi realmente di nos loke ku nos mester ta. Anto e proseso aki ta un proseso di un dia so. Bida largu. Bida largu. Ban kurá. Mi ta bai patras, bai patras bin dilanti. Ban kurá, nos a drenta, aseptá Hesus, wòrdu boutisá, pero ta wou kos ta bai? Oké. Awor Dios ta bai hasi nos kon? Manera nos mester ta pa nos por pas den su Reino. Anto e proseso aki ta e proseso di santifikashon. Ta un proseso, kalke dia ora mi bini bèk, lo mi prediká e sermon aki di Señor manda kandela. Anto ora nos ta komprondé e proseso di santifikashon. E proseso aki ami ta den dje, bo tambe, bosan tur awor aki ta den e proseso aki. Nos tur. Awor aki ki Señor ta hasiendo ku nos? E ta bezig ta hasi kiko? Trahando ku nos diariamente, rumannan, pa ora ku Hesus bini atrobe nos por ta kla. Mi ta boso ta bai mira den e proseso aki ku sin dje no hende por mira Dios. Sin e proseso aki, anke Hesus a muri pa nos pikánan, sin e proseso aki di santifikashon, no hende no por mira Dios. Ban, nos ta kontinuá. Anto awor nos a pasa, nos a aseptá Hesus, anto awor Señor ta bai kuminsá ku e proseso. Anto e lugá santu ta representá e proseso ei. E proseso di? Boso a tarda, mi ta kita tres punto. No, boso a tarda, boso a tarda muchu. Tres punto a bai. Kuantu boso a tin atrobe? Tres? Era mi a kita tres. Anto, wea, den e lugá santu tin tres meubels ku ta yuda nos awor den e proseso di. Oke, awor si bo sa manera lanta, awor si m'a sinti manera bosnan subi. Oke, nos ta sigui un tiki mas pa nos por mira. Anto nos a mira ku e lugá santu ta representá e proseso. Mi no por bai den tur e detayenan ku ora bo mi ta poniendo solamente e base. No, e e proseso aki tin henter un detaye, un estudio riba su so. Pero awor aki mi ta djes pone e base. Bon, anto nos a mira ku e lugá santu ta representá e proseso di salba, di santifikashon. Wak lokual ku mi a bisa bosnan awor. Hebreonan diesdos dieskuater, Aspirá pa tin pas ku tur hende i santifikashon. Ki e apòstel ta bisa? Sin kual ningun hende lo no mira Dios. E proseso aki ta sumamente E proseso ku nos a kuminsá den e kurá ta importante. Nos tin ku apseptá Hesus i nase di nobo. Pero e proseso di santifikashon ta importantísimo, pasobra sin e proseso aki, sin ku Dios traha ku nos, rumannan, ki boso kere ku ta tur e kustumbernan di Egipto ku mi ta tin malaga? Ainda Dios, Señor ta traha ku mi. Ainda mi, asina mes mi ruman Lenny, ainda mi tin kustumbernan di Egipto ku mi ta lucha ku nan. Pero Señor ta bezig ku mi den e proseso. Rumannan, mi ta den fòrnu ainda. Pero boso sabi ki ta dushi, nos tur ta den fòrnu, bon? Pero anke kon kayente e fòrnu ta, nos sabi ku Señor ta den e kushina. Ke men di kima, nos no por kima asina mes, mi ruman. No si komo ne? E proseso aki, Señor ta bisa, ta skaf, ta rafiná, ta purifiká. Pasobra sin dje nos por mir'é. Si nos no, e no hasi e trabou aki pa nos, ku nos. Sí. Boso a komprendé, kerido rumannan? Oké. Anto nos a mira ku santifikashon, mi a pone pa boso wak, santifikashon ta e proseso den bida di e kristian pa siñ'é kiko? Obedesé. Wak. Hopi biaha nos ke siña obedesé den e kurá. Nos ke warda lei, nos ke hasi tur kos den e kurá. Aa. Ora nos aseptá Señor, anto awor den e proseso di santifikashon, Señor ta ban hasi kiko? E ta bai siña nos awor pa obedesé. Awor. Awor. E ta siña nos pa obedesé. Kada bes ku nos pidi pordon, nos ta wòrdu hustifiká. Pasobra hustifikashon, rumannan, e ta kontinuá den santifikashon. Ker meni N ta asuntu hepa. No, si mi faya, manera Juan, e apòstel Juan a skibi den promé Juan dos unu, Yunan chikitu, si akaso, pero piká ta bai bira un plaser, si akaso boso peka, abogado boso tin den shelu. Si ke Tata ku ta Jesucristo e hustu. Ker si, ke men di kada bes ku nos pidi pordon, nos por faya, rumannan. Kada bes ku nos pidi pordon, nos ta wòrdu hustifiká. Pero Señor ta ofresé nos mas ku pordon pa nos pikánan ora ku nos konfesá. Ban wak kiko Señor ta ofresé nos. Promé Juan unu nuebe, Si nos konfesá nos pikánan, E ta fiel i hustu Pa pordoná nos nos pikánan. Kiko Dios ta ofresé nos den e proseso aki? E limpa limpia nos di tur inhustisia. Ta e limpiamentu di nos inhustisia, no rumannan, ta nos? Ok, bunita, een vierde punt. Bon. E tres meubelsnan den e lugá. E lugá santu ta e yabi di nos. E kandela, nos mes ta mira e kandela ku e shete brasanan, e pannan i altar di sensia. Esei ta e tres meubelsnan ku tin den e lugá santu. Anto e tres meubelsnan ku e kandela ta representá eigenlijk e. E altar, no, e altar di sensia ta ta e bi nos bida di orashon, ke men di devoshonal, den e palabra di Dios, nos bida di orashon, anto e kandela ta representá nos testifikashon. Wak, e e e e bida devoshonal ta e palabra di Dios ku ta simbolisá pa e pannan, anto e kandela ta representá, dikon mi ta para un tiki na testifikashon? Wak, nos tin ku studia e palabra. E pannan? No, nos tin ku hasi orashon. E altar di sensia ku ta simbolisá e orashon di e santunan i tambe e kandelá, nos tin ku hasi kiko? Testifiká. Rumannan, den e proseso di santifikashon, nos no por keda ketu sin bisa un hende di Kristu Hesus. E tambe ta parti di nos proseso di santifikashon. Un hende ku no ta testifiká e proseso ei ta wantá. Nos tin ku studia e palabra, e pannan, hasi orashon, e altar di sensia, testifiká ku ta e kandela. E tres meubelsnan ei ta nan ta yuda nos den e proseso. Un hende ku no ta studia e palabra e no tin nada di no tin nada di papia. Un hende ku no ta hasi orashon no tin no tin poder. Nos ta mira e proseso aki. Ok, mi ta kontinua. Ok, laga nos sigui. Anto awor nos ta yega na e lugá, e lugá santísimo. E úniko meubels ku tin eiden ta e Arka di Aliansa. E Arka di Aliansa ta kontené kiko? E e dos tablanan di e e lei di Dios. Anto mas despues tambe Señor a bisa Moises pa pone e kònchi di maná i tambe e bara di Aron ku a floria. Bon? Ok, nos ta sigui kon nos ta kontinuá. Mi ora a bai. Antera nos ta mira ku e lugá, aha, e lugá santísimo ta representá nos glorifikashon. Wak, hustifikashon ta pordon pa piká. Santifikashon ta kiko? Poder pa vense piká. Pero glorifikashon ta kiko, rumannan? Eliminashon di piká por kompleto. Anto esaki ta tuma lugá ki ora? Ora ku Hesus bini atrobe. Pero tanten ku Hesus no bini, unda nos ta, rumannan? Na santifikashon. Nos ta den e proseso di santifikashon. Anto e glorifikashon, nos salbashon ta keda kumplí di un forma final i tambe kompleto na e segunda binida di nos Señor Hesus. Mi rumannan, asina aki e tres kompartimentunan di e santuario a mustra nos presis e tres stapnan ku nos ta kana den e sekuensia i proseso di santifikashon. Nos no por kuminsá Santifikashon, salbashon. Nos no por kuminsá salbashon den e lugá santísimo, ni tampoko, ruman, nos ta wòrdu glorifiká den e lugá santu, ni tampoko, no, rumannan, e proseso di santifikashon ta den e kurá. E tin un sekuensia i un proseso. E proseso ta un proseso ku ta tuma lugá, ku ta tuma lugá henter nos bida te ora ku Hesus bini atrobe. Bon, nos a mira e tres stapnan. Mi a komprondé, studiando e santuario, kon i ki ora ku mi tene un kampaña, mi ta ten'é dirigí den e tres stapnan aki. Mi por papia otro. Mi por papia otro. E tres stapnan aki mi ta mustra tur hende via di mi kampañanan ku nan tin ku dal nan si nos ke salba. Bon, laga nos sigui. Anterior nos ta ban pa, awor nos a mira e tres stapnan, awor nos ta ban pa e servis, aha, nos ta ban pa e servisionan. Nos ta ban pa e servisionan. Kiko e ser, kiko e servisionan di e santuario ta representá? Ablia? Ok, sí, e ta bon. Pero tur preguntanan. Mi rumannan, mi ke puntra, te kaminda nos ta bai aki, e ta komprendibel? Tin pregunta? Tin pregunta? No tin pregunta. Ke mende mi por kontinuá? E tur kos ta kla kla? Ok, bon. Anterior nos a mira, nos a bai trata awor e servisionan. Bon, anto kiko e servisionan di e santuario ta representá? Asina mes, e servisionan di e santuario ta a representá e pekador su kaminda pa bolbe bèk serka Señor. Komo pekadornan, ki piká hasi ku nos? Anto e servisionan di e santuario ta mustra e pekador su kaminda pa e por bolbe bèk serka Señor. Nos ta ban trata e servisionan, wak tabata tin dos fase básiko di e servisionan den e santuario. Dos fase básiko. Nos tabata tin e servisio di di tur dia. Kermen di tur dia lamchi ta wòrdu matá pa pordon pa piká. I e servisio di tur dia ei tabata tuma lugá na unda? Den e kurá i tambe den e lugá? Mi ta splika esaki pa nos komprondé. E ta tuma lugá den e kurá, pero den e lugá santu tambe. Mi wak si mi ta splik'é aki. Mi ta splik'é mas patras. Bon, anto e di dos servisio ta e servisio anual. Esaki ta tuma lugá un be pa aña. Anto e servisio anual aki ta sentra na unda? Den e lugá santísimo. Ban. Den e, mi ta kere ta e bounan. Sí. Den e lugá santísimo. Wak, e servisio di tur dia ta tuma lugá den e kurá i tambe den e e lugá. Mihó mi splik'é fecha aki. Wak, ora ku, anke mi ta bai pas'é dice ke ora ku un pekador repentí, no, yega na e santuario ku su lamchi, ke ta hasi? E ta pone su mannan riba e kabes di e lamchi, ke ta hasi kuné? E ta konfesá su pikánan riba e lamchi ei. Anto e lamchi inosente ei ta wòrdu sakrifiká na lugá di e pekador. Esei ta tuma lugá den e kurá di e santuario. Oké. E pekador awor ta bai su kas liber, hustifiká, pero e kos a terminá? No, e trabou no a terminá. E saserdote awor, pa medio di e sanger di e sakrifisio, òf tambe e por kome e karni di e sakrifisio, esei ta e dos maneranan ku e por transferí, e por hiba simbólikamente e piká di e pekador ku a bai su kas hustifiká ei den e santuario. E ta hib'é den e e lugá santu i e ta unta e un poko di e sanger na e kuater kachunan di e altar ku ta den e lugá, e altar di sensia ku ta den e lugá santu. E ta komprendibel, mi ruman? Bo ta wak mi splika un bia mas? Bon, mi ruman, kon por laga? Den e sistema, pasobra mi ta splik'é pasobra te te mesun asina ki e proseso di salbashon, asina ki Hesus tambe a kana pa salba nos. E ta e lamchi, e pekador ta bin ku su lamchi, e pekador mester repentí si. E ta bin ku su lamchi den e kurá, e altar ta einan, nan ta mata, e ta konfesá su piká, e ta mata, nan ta mata e lamchi. E e pekador simbolikamente el haña pordon pa su piká, e ta bai su kas Hustifiká, pordoná, pero e trabou no a terminá. E saserdote awor tin ku kontinuá ku su mediashon saserdotal pa e pekador ku a bai su kas hustifiká, pordoná. Anto ku e ta hasiel? E ta e ta bai ku e piká dje pekador simbolikamente den e sanger òf e por kome un poko di e karni di e sakrifisio tambe. Di e forma ei E ta transferí, e ta hiba e piká di e pekador den e lugá santu di e santuario. E ta hunta, si e bai ku e sanger, e ta hunta un poko di e sanger na e kuater kachunan, anto e ta hasi mediashon saserdotal, e ta media entre Dios i e e pekador. Anto ta p'esei e servisio di tur dia ta tuma lugá na unda? Den e kurá i tambe den e lugá. Anto e servisio anual, esun di un be pa aña so, ta tuma lugá na unda? Den e lugá santísimo. Ta komprendí bo? Sí, pero e ta se, p'esei, p'esei mi a usa e palabra, e ta sentra ei den. Despe, no, e ta bai Santísimo promé, anto despues e ta bin pa Santo, despues e ta hasié pa, e ta bai kurá. Sí, e ta sentra den e lugá. Ora ku nan a, mi no por pasa tur e kosnan, mi a pasa nan aki na un biaha sí. Mi por pasa tur. Ora ku Aron bai ku e e sanger dje kabritu, no, chubatu machu, nos ta kòrda ta dos tin, e ta tira lòt, e ta bai ku esun, e ta drenta den e lugá santísimo, anto e ta sprenga e sanger, pasobra ei dentenan tin kiko? E e lei di Dios ku e pekador a kibra. Anto despues ora e sali e ta hasi e ta hasi purifikashon pa e lugá santu i tambe pa e altar. Bon? Ok. E, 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 esun di un be paña ta sentra den e lugá santísimo. Laga nos sigui un poko mas. Anto nos ta mira ku e servisio di tur dia, manera mi a bisa awor ei, e ta tuma lugá den e kurá i tambe e lugá santísi, santu. Anto nos ta bisa, nos ta mira ku e servisio di tur dia, el a, a wòrdu designá pa ilustrá kiko, rumannan? Pordon di piká dor di e birtut di e sakrifisio di Hesus su bida na nos lugá. E lamchi ku ta wòrdu matá ei ta representá ken? Kristu Hesus. Anto e ora ei nos ta mira ku Hesus su bida na nos lugá i Hesus su ministerio na fabor, na nos fabor komo nos Sumo Saserdote den e santuario selestial. Mi ta bai splika e kos, e asuntu aki bon. Boso a mira awor ei? Anke ora den e segundo fase lo mi trat'é, fase lo mi trat'é, pero mi ta splik'é akinan. Boso a mira awor ei den e símbolo, e e pekador ta bini ku su. Lamchi e ta wòrdu matá, e lamchi ei ta simbolisá Hesus. E saserdote ta bai den e lugá santu, einan e ta bai hasi mediashon sasedortal, pidiendo, intresediendo, pidiendo Dios pordon pa e pekador ku a bai su kas hustifiká, pordoná ei. T'e mesun trabou Hesus a hasi. Hesus a muri pa nos pi Kanan. E kurá ta simbolisá e mundu kaminda Hesus a muri. Ora ku Hesus a terminá ku su trabou riba kara di e tera aki, Hesus no a bai shelu bai tuma un vakansi largu anto pa a laga nos pa nos kuenta ki bou ta balia bou di e mantel di grasia. No! Ora ku Hesus a bai shelu, ke el a hasi? El a Kontinuá ku su trabou. Unda Hesus a drenta e ora ei ora el a bai shelu? El a drenta den e lugá santu. Einan e ta kontinuá hasiendo su mediashon sasedortal pa pekadornan. Eiden Hesus a keda diesocho siglo, te na final Di e 2300 añanan na 1844 ke Hesus a hasi e ora ei? El a sera e porta ei, anto el a habri e porta di e lugá santísimo, anto el a kuminsá ku su último fase pa salbashon di hende. Asina e ta. Si bo puntra mi ke Hesus ta hasi, mi ta riba tera, pero mi sa presis ke mi Señor ta hasiendo. Kon mi sa? Santuario. Anto haciendo kico? Mediacion. Awor aki e ta e awor aki e ta den e lugar sa di santisimo e den ta tuma lugar kico? Huicio, expiacion. Awor aki Jesus ta haciendo expiacion, e ta limpiando su pueblo. Pero mi no ke bai den dje, pasobra ora mi bay trata e tres fasenan aki den Hesus su ministerio, lo mi splik'el mas mihó. Pero djis m'a tok'é pa nos mira kon e ta kon e ta el a funshoná. Bon? Oké. E pekadó repentí den e kampamentu di, kòrda bo, e manera mi a bisa hoy, mi ta pa djis pas'é. E pekadó repentí den e kampamentu di israelitanan, e tin ku bin ku su lamchi, wak, e ta pone su man riba e lamchi di e animal su kabesa, e ta konfesá su pikánan, no, e animal ta wòrdu sakrifiká, anto simbólikamente e kulpa di e pekador ta ta wòrdu transferí e ora ei pa e animal inosente ku ta su Sustituto, su remplasante. Asina ei manera mi a splika awor e ta tuma luga. Ok. Kambia pa mi. Anterior nos ta sigui ku e lamchi ku a wòrdu matá, nos mes sabi, ta representá nos Salbador, Kristu Hesus, ku a bini na mundu pa muri pa nos pikánan. Laga nos kontinuá. Anterior nos ta bai haña e servisio anual, e último. E servisio anual, wak ta pasa. E pueblo ta konfesá nan pikánan tur dia. Kua e servisio, e servisio di tur dia? Tur dia nan ta konfesá piká, tur dia lamchi ta wòrdu matá. Tur dia e pikánan ei ta wòrdu transferí pa e e santuario den e lugá Ok. Anto e por wòrdu hasi dor di e sanger òf tambe dor di e karni. E ta wòrdu hibá pa e saserdote. Awor, ku e servisio di tur dia, ki ta pasa ku e santuario? E eksaktamente! E santuario ta wòrdu Kontaminá. Anto e ora ei, na final di e aña religioso, un obra speshal mester wòrdu hasí pa hasi kiko? Limpia e santuario. Anto e obra aki nos ta yama e Dia di Ekspiashon. E limpiamentu di e santuario i tambe e pikánan di e pueblo. Kambia pa mi. Esaki ta e dia di ekspiashon, manera mi a bisa awor ku nos ta yama Yom Kippur. Wak e sakrifisionan di henter aña. Tur e pikánan di e pueblo simbólikamente ta akumulá den e santuario segun ku nan ta wòrdu konfesá. Kambia pa mi, anto nos ta sigui ku despues. Aha. Despues ta bin e dia final di ekspiashon, ke mende ora ku e santuario ta wòrdu purifiká, limpiá di e rèkòrt di e pikánan. Esei, ora nos trata e fase di Hesus su ministerio, nos ta mir'é bon bon kon el a kon e ta funshoná. Di e forma aki, e dia di ekspiashon ta mustra nos kiko, rumannan, ku salbashon ta bai mas ayá ku Kalvario. Anto e ta mustra nos tambe e dia di ekspiashon, e ta mustra nos tambe na e destrukshon final di di Satanas. Bon, anto e servisio di e santuario tabata sirbi komo un símbolo pa mustra nos e sekuensia i e proseso di salbashon. E servisio di tur dia, tur dia den e kurá. E sakrifisio tabata wòrdu hasí i tambe den e lugá santu. Nos a mira e sekuensia, e kurá, e lugá santu, anto e lugá santísimo. E servisionan tabata ta kana e mesun sekuensia. Den e kurá i e lugá santu, e sakrifisio tabata, e kurá i sakrifisio ta wòrdu hasí den e lugá santu. E, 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 e simbolikamente piká ta wòrdu transferí den e santuario, anto den e lugá santísimo un be pa aña e ora e santuario ta wòrdu limpia. Nos a mira e rumannan wak, Señor no ta hopi presis. Mesun, wak e mesun kos. Ok, antier nos ta terminá. Mi ke terminá, promé ku mi terminá, mi ke duna oportunidat pa pregunta. Djaki kuantu minüt mi tin? Mitar i nuebe ta bai bati. Mi ke duna oportunidat pa pregunta, trese remarke, bo tambe tin mag di papia, siña mi un par di kos asina. Diesinku minüt mas. Ok, ban rumannan. Bosan por hala en maske ta tres puntonan ku bosan a pèrdè. Bosan bai kas ku un dria na hala. Ablief? Nos hay un bon pregunta aki. E pregunta ta, cuando bosan ta puntra mi, mi ta mand'é bek. Mi ta mand'é bek pa pa e ruman ta puntra cu kico e san e lugar santisimo of ta of e santuario ta wordo purifica si ta cu habon. Ku kiko? Ku e sanger. Laga mi splika e purifikamentu di e santuario pasobra mi no por a mi no por pasa den dje. Wak, riba e dia di ekspiashon, dos kabritu chubatu ta wòrdu tresé dilanti di e santuario. Nan ta tira lòt, anto e lòt ku kai riba e kabritu di Señor, e kabritu di Señor ta wòrdu matá. E kabritu ei ta representá Hesus. Anto ku e sanger di e kabritu, Aron ta bai na unda? Den e lugá santísimo. Anto simbólikamente e dor di sprengu e sanger e ta purifiká, e ta limpia simbólikamente e e santuario di tur e pikánan di e pueblo. E ta hasiel pa e lugá santu i tambe pa e lugá e lugá santísimo, e lugá santu i tambe pa e kurá. Anto asina ei nan ta bolbe haña atrobe un página Blanku nobo pa kuminsá e aña. Na final di e aña atrobe e sistema ei tin ku bolbe, e santuario tin ku bolbe wòrdu purifiká dor di e sistema ei. Pero nos no ta bibando den e sistema ei mas. Nos ta bibando awor aki den e realidat. E realidat ta ku Hesus a muri pa nos pikánan riba e mundu aki. Hesus a subi bai shelu. El a keda den e lugá santu hasiendo mediashon saserdotal. Na final, manera Daniel ocho dieskuater ta bisa nos ku na final di e 2300 dianan e santuario ta bai wòrdu purifiká. Anto. e ora ei na final di e 2300 dianan, añanan, dianan profétiko, añanan literal, e santuario selestial a, e purifikashon di e santuario selestial a kuminsá. Hesus ta sali for di e lugá santu, e ta habri e porta di e lugá santísimo, e ta drenta ei denternan i e ta kuminsá ku limpiamentu di e santuario i tambe limpiamentu di e pueblo di Dios. Rumannan, ora mi prediké, mi sa djaki ta duna e dia ku mi ta prediké. Nos ta den e ora di mas solem di historia, no dje mundu aki, sino di e e pueblo. E saserdote ta drenta ku den e den e símbolo di e santuario terenal, e saserdote ta drenta ku ku sanger di e kabritu machu. Pero den esun selestial, Hesus ta drenta ku kiko? Su mes sanger. Mi ruman, bo a pone mi dun'é nan aki dos punto. Si nan ta bai kas ku un twee. Ok. Ku su mes sanger. El a muri pa nos. Anto awor aki Hesus ta bisa. Entonces e lokual ku Hesus ta hasiendo nos ta yama e huisio. E huisio. E ta limpiando tur pikánan ku a wòrdu konfesá. Ora ku mi trese e parti ei boso lo mi mir'el mas amplio. Bon, tin mas pregunta? Tin mas pregunta? Sí, hermana? E kabritu, e lamchi, e lamchi. E lamchi. No, e lamchi ta pasobra e lamchi for e lamchi o ke bin kuné ta representá Kristu Hesus. Pasobra wak e ròl di e lamchi. E la ke ken a peka? Ken ta wòrdu matá? Ken a peka? Ken a wòrdu sakrifiká? Nos ta mira e símbolo den realidat, kermen di e lamchi ta simbolisá Kristu Hesus. E lamchi ta inosente, e no a hasi niun piká, ta e pekador a peka. Anto ke ta hasi awor? E ta konfesá tur su pikánan, su piká riba e lamchi inosente ei. Hesus no hasi piká, rumannan, pero tòg Hesus a wòrdu kondená pa ken? Pa nos pikánan. Anto e ora ei, ora ku e pone su pe, simbolikamente e ora ei su piká ta wòrdu transferí, pasá pa e lamchi. Anto ki ta pasa? P'esei Hesus su morto ta un morto supstituto, ke men di un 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 na nos lugá. Anto e e e lamchi ei ta tabata e supstituto ku ta tuma e lugá di e pekador. E pekador mes ta bai su kas liber. Anto e lamchi ta wòrdu Sakrifiká. E ta hunga e ròl pasobra saserdote ta un ku ta media e no ke ta e ta e ta e ta si e ta media e trabou ku Hesus ta hasi awor aki. Pero e e trabou ku e saserdote ta hasi tambe ta e trabou di Hesus. Pasobra e saserdote e ora ei ta bai ku e e sanger, anto einan e ta bai hasi mediashon. For di momentu ku hende a peka, hende tin mester di un mediador. Hende por yega serka Dios. Anto den e símbolo aki e saserdote tabata esun ku tabata para dilanti di Dios i intersedé pa e pekador. Anto esei ta lokual ku Hesus ta hasi den shelu tambe pa diesocho siglo. Mi ta bai pone, mi ta bai pone esei tambe. Bon, ban. Ora riba e dia di ekspiashon esei ta. E bon, e saserdote tambe. Dia, e dia, riba e dia di ekspiashon, e kemen Levítiko ta splika nos esei, riba e dia di ekspiashon e sumo saserdote so ta hasi e trabou ei. Riba e dia di ekspiashon, e sumo saserdote mester hasi ekspiashon, e tin ku mata un un kabritu pa pa e mes i tambe pa su henter su famia. Prom pa pasobra no lubidá, nos e tambe ta pekador. Aha. No, de mi ta papiando dje símbolo, e símbolo, e tempu ayá. E peka, e, e sumo, e sumo saserdote mester hasi, e mester hasi ekspiashon pa e mes tambe i tambe pa su kas. Anto despues e ora ei e ta bai hasi pa e pueblo. Pasobra si e hòmber ei tin piká, no, e ta muri eiden. P'esei Señor a laga nan tra bèl na su paña, pa unda ke move nan tende ke keda ketu, no, nan tin un kabuya mará pa nan trèk e hòmber afó kuné. No, si, no tur tur hende por drenta, e saserdotenan so por drenta. Anto si e saserdote tin piká tambe, no, e ta muri eiden. Den e lugá santísimo ta e sumo saserdote so ta drenta. No lubida Nadab ku Abiú. Nan muri ei den. Nadab ku Abiú, e dos yu hòmbernan di Aron, nan a bai sende kandela straño dilanti Señor, ei den nan muri. Aha, e ta, e, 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 e ta den Levítiko dies, segun mi. Levítiko dies, rese Nadab ku Abiú kon bo laga. E tin ku hasi ekspiashon pa su famia. I wak, e tempu ei Señor a pone asina, ku e saserdote siendo un pekador, e tambe ta tin ku hasi ekspiashon. Enton e ta den Levítiko diesseis, segun mi, e tin ku hasi el pa henter su kas. Wak, rumannan, nos ta saserdotenan tur dia. Mi no ta kai na mi rudia, ata mi kasá ki mi, mi ku mi kasá tur dos, sin roka pa mi yunan. Mi tin kuater yu, un ñetu. No, no pidi, roga. Intersedé dilanti di mi Hesus pa mi yunan. Tur dia, meinta i anochi. Pidiendo. Nos ta hasié nota, nos ta hasié trabou ei. Pero promé ku mi hasié, mi ta pidi pordon. Pa mi limpia mi kurason, Señor. Si Bo ta mira maldat ku kosnan den mi pensamentunan, no, aktitutnan robes, intenshonnan, no, limpia mi di nan. Anto mi ta pidi e ora ei pa mi yunan. Ken no ta pidi pa nan famianan? Mi ta pidi tur dia pa mi famianan. Mi kasa su famianan, nos bisiña, prohimonan, tur dia. Nos ta hasi trabou ei, pidiendo, abli? Rumannan di iglesia, mi pueblo, mi ta, mi ta lanta fe mi rudia sin roga pidi pa mi pueblo. Si mi ruman, si, mi ta bien, hermano, tende? Sí, tur dia. Si tin un orashon ku Dios ta skucha, hermana White ta bisa, ta orashon di un mama. Pasobra e orashon ei ta un orashon kiko? Di kurason. E ta un orashon di kurason, ruman, tur dia. Anke mi, mi ta mira mi yunan, mi ta, tin un na Hulanda mi ta papia kuné, mi ta papia ku mi yunan tur dia. Anto mi, mi no por gaat vanuit ku, epa, nan ta bon, nan tin mester, ata mi a mira awe, e ta felis, e ta bon. No! Mi, wak, nos deber pa ku nos yunan no ta kaba nunka. Mi yu mas chikí tin trinta aña. Tur dia mi ta resa p'e. Tur dia, pa tur. Na nòmber shownan. Uhum. Aha. Pidi Dios pa yena nan kurason ku temor pa bo. Tur dia. I pa mi pueblo tambe. Sí, hermana? Bo mai mi ta contesta caba ta den cama. Mi kere wak si ta Aron su famia nan. Na mi splika esaki. Un, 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 ta tin un momento ku e pueblo di Israel a peka kontra Señor. Anto e, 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 e tribu di Leví a hala para na banda, e tribu di Leví a para na banda di Señor. Anto einan Señor a skohe e tribu di Leví pa sirbi den komo saserdote. Aha. Anto Aron, pasobra Aron tabata e promé. Aron tabata e promé am saserdote ku a sirbi den e tabernakel, a sirbi Señor komo sumo saserdote. Anto su yunan i tur e e linahe di e levitanan, nan ta di nan e saserdosio ta bini. Niun hende, p'esei ora ku Abiram ku ku Kore naki a lanta kesena kontra di e e Moises ku e e e trabou di e saserdosio di Aron, mira ke tera a habri guli nan, poko ta tin 250, 250 ku ta tin se wei esensia ta saserdote, nan ta nan no ta di saserdote, nan tambe ke ke esensia, mira ke kandela pa veshelu kina nan. Nos ta komprende? Anto Dios a, ta Dios a apartá Aron. El, el a apartá anto e tribu di Leví pa sirbi den e tabernakel komo su saserdote. Pero awor aki, wak, e den e den e tabernakel ei, saserdotenan, Aron a muri, no, a, a, Eleazar a tuma su, su puesto, despues mi ta kòrda Eleazar, ken bende e tur a muri. Pero den e tabernakel ku nos awor aki Ta ta sirbi, kerido rumannan, nos ta sirbi un sumo saserdote ku ta biba pa semper, segun e órden di Melkisedek. No, rumannan, ku ta nos Señor Hesus ke mindi, nos sumo saserdote no ta muri nunka. P'esei, rumannan, e e e e pakto, e aliansa nobo ta riba mihó base ku esun promé ku Señor a sera ku e pueblo di Israel. Si ideal ku mi ta tuma último cha ke mi ke pas. Si, tokante di di nos pikánan, mi ta komprendé tambe ku ya no nos ora nos pidi perdon nos wòrdu hustifiká. Si, pordoná. Si, pero tòg e piká ei tòg ta algu ta sosodé kuné. E e e ta asina ku e ta mane mane ta disparsé. Tok ta para skibí, Dios ta lubida tur pika ta bèrdat. Pero tok e pikanan ei tok ta bai riba riba ama e e e otro chubatu ei ku a bai den den den. Sí. Awor, den e sermon ku mi tin ku prediká ei den mi kasa, semper mi ta haña mi ta haña e e e pregunta ei. Mi ta dje splik'é en breve. Wak, no lubida, E e pekadó ta bai su kas repentí, pero unda e piká ta? E, no, el a bai hiba, e wòrdu hibá den, den e santuario. E piká ta ei den. Anke ku e pekador a bai su kas, pordoná, repentí, pero e piká ta ei den. Anto ta p'esei, na final di aña religioso, nan mester hasi un un obra speshal pa hasi kiko? Pa limpia. Te mesun kos nos ta den awor aki, mi rumannan. Kiko a pasa? No, Hesus a muri pa nos pikánan. El a subi bai shelu. No? Anto, no, m'a aseptá Hesus komo mi úniko i sufisiente Salbador. Unda boso ta kere mi pikánan ta? Nan ta den e santuario. Den e santuario. Ei den. Anto awor, Hesus ta hasiendo kiko? Un obra speshal pa hasi kiko? Limpia e pikánan ku tin den e buki. No lubidá, Daniel shete, nuebe ku dies ta bisa ku korte a sinta i kiko? Bukinan a wòrdu habrí. Ke mende tin un buki ku yama buki di piká. Ei den, tumi kon fastiosonan ta. Ora ku mi nòmber pasa, Si tin piká eiden, no konfesá, mi nòmber ta wòrdu kitá for dje buki di bida. Pero, si mi pikánan, ora mi nòmber pasa, si mi pikánan ku ta den e buki ei ta pordoná, Hesus ta boga pa mi, mi pikánan e ora ei ta wòrdu limpiá, anto mi nòmber ta permanesé den e buki di bida, anto mi ta wòrdu kontá komo digno pa salbashon. E kos aki ta tumando lugá. Wak, ta p'esei nos tin e Spiritu Santu. Es p'esei nos tin e Spiritu Santu. E ta mustra bo. E ta mustra bo tur kos. Si bo ke aseptá ta otro. Pero e Spiritu Santu, e zeta, p'esei nos orashon ta tambe, Señor, duna nos zeta èkstra. E zeta èkstra ei ta e Spiritu Santu pa e por trese na nos mente, kerido rumannan, tur kos, kosnan ku nos sa, ku nos no sa, ku nos a lubidá, ku tur kos e ta trese. P'esei tur dia nos tin ku pidi pa e Spiritu Santu. Pa e iluminá nos, ora e mustra nos e, mesora nos tin ku konfes'é, repentí, konfes'é, pidi pordon i tambe bandon'é. Kon por laga? Wak Kalvario! Kalvario ta mustra bo, di di nos ta bisa, ah, nan a krusifiká Hesus, nan a bati Hesus, Hesus ta tuna sanger. No, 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 no. Kalvario ta mustra nos, nos rumannan, kon teribel piká ta. Kon teribel e huisio di piká ta. Pasobra na Kalvario ta e huisio di piká a baha riba Hesus. Rumannan, nos ta pasando e e santuario, pero Dios ke pa su pueblo spierta. Nos ta den e fase final, Dios ta limpiando e pi nos e pikánan. Awor aki, El a kuminsá pa e morto, e ta kuminsá pa e kas di Dios, anto e ta kuminsá pa e mortonan, despues e ta pasa over pa e e bibunan. E kos aki ta tumando lugá awor aki. P'esei nos ta den un nos ta den un ora no masha solèm. Riba e dia di ekspiashon no ta un dia masha solèm pa e pueblo di Israel. E nan a keda tirá rondó di e santuario skundriando nan mes pa wak si tin piká ku nan no a konfesá promé ku e sumo saserdote sali fe djiden. Beibel ta bisa bo, si e pekador no tin piká Riba e dia di expiacion ke no a confesa, e ta wordo cortá kitá afó for dje pueblo. Sí, aha, aha. E, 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 e. No, no, no. Algo ta pasa ku esun ku tin pika, es, na mi splika. Su nomber ta wordo kita, ma ni awor aki. Hesus no ta pa para ku e proseso pasobra tin, mi tin pika. No, ora yega na mi beurt e proseso no ta para. No, e proseso ta sigui. Anto ku e ta sigui? Ku mi nomber ta wordo kita for dje buki di bida. E hende, e pueblo no, e ta individual. Sí. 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 For. Ok. Pero kalke dia, wak, mi no ta manera koperashon pasobra kada si kada un dje kosnan ei mi a kaba e bisa awor e paña dje saserdote tur eseinan tur ta siñansanan pa mustra nos e plan di salbashon. Anto kier men di kualke un otro un dia nos lo bai trata urim ku turim ku ta ku ta e e paña dje saserdote pa nos por komprondé e ora ei dikon e e sumo saserdote tin e paña ei bisti. Anto e ora ei nos ta mantené un tiki e e e base, anto pa nos no ke kosnan di nos ta bai nos ta sali fo'i djaki fonan ku un liña. Un liña, pero kalke dia nos ta studia e e paña, pasobra mi a kabe bisa e paña, e ofisio, e ke mende lokual ke saserdote, mi a bis'é awor ei, lo lokual ke saserdote ta hasi, e meubelsnan, tur tur tin di aber ku salbashon. Bon, mi a kabe bis'é awor ei. Bon, mi kerido rumannan, mi ta sumamente kontentu ku bosonan, mi ta kontentu ku e klas djawe nochi, el a bai tremendísimo, Nos jefrouw ta sumamente, sumamente contento. Ablief? Ku punto. Aha. Awor si ami ta mas mas na lugá, bo no bai kas ku punto, si òf si? Ok. Mas e klas tabata tremendo anochi, sin gaña. Tabata tremendo, bon partisipashon. Anto mi ta haña masha masha na su lugá ku bo por bai kas ku 3,5. Ku Dios bendishoná boso.